Tola ty sy dźensa Monika Cišk dla nas. A ja to druhdy Lubi přihladowarjo w interneće pola YouTube, Ja was jara wutrobnje witam. My započinamy za někotre mjeńšiny, my so hišće hromadźimy a potom ja was tež witam tu do tuteje konferency po digitalnym puću. Zajens dulc. Ja was wšitkich jara wutrobnje najprjedy was witam, prjedy hač my oficialnje započinamy. Mikro maš hasnjene, haj? Skrótka, ta pokazka, wo maće jen mikro prjedy so, tam prošu nutř rěčeć, hdyž so prjedy was ta wosoba čerwjeny swěći a tón mikro jowy swěći, pon sće wy słyšeć a potom ta kamera awtomatisce na was jědźe. To so potajkim njedźiwajće. To budźe čłonike pola Hartmuta widźeć najlěpje. Prjedy hač my započinamy, hišće jene prašenje na našich hosći po puću. Franko, ty Z mojeho boka buźće wučobnje zdrowjone, wučobnje witane, ow w žurli, teke online. Zdrowim naše gósći na YouTubje, na našu konferencu, na našu strukturnu konferencu. Ja sedźim ow ako předsyda wuběrka Domowiny za strukturnu změnu, za gospodarstwo a za infrastruktury. Někak tak. Jo, připodla som tek. Okay. Jo. Připodla som teke zastupni předsyda Domowiny a sym je górni Hartmut Leipner. Jo, ten program nam wšyknym předlaže. My mamy dwa dźěla. Prědny dźěl, což buźo warnowaš někak 2,5 godźiny, buźo ten zjawny dźěl, ako teke doseša přenjesomy. A to jo ten dźěl, źo chcemy hišći reflektěrowaś, kake zakłady mamy, kake změrnice, co jo zakład toho, w tom chcemy w drugim dźěle diskutěrowaś. Jo, ja njok tak wjele słowa něnto cyniś a nět předajom słowo Dawidoju Statnikoju na zawjeźenje, což wón móžo předstajiś naše wuwiśe na polu strukturneje změny, což nam głownje ow teke zaběra. Wučobny dźěk. Haj, luby Hartmuto, wučobny dźěk tebi, wutrobny dźak. Ja sym přihotował jedyn PowerPoint, kaž je wón hižo prajił, chcemy my předstajić, što je te dotalne wuwiće na polu strukturneje změny było. Ja chcu do toho hišće raz narěčeć a so wutrobnje zamołwić tež, te informacije, přeprošenja a wšo druhe běše žěla jara krótkodobne. Jen dyrbi k tomu prajić, tež na nami ta aktualna situacija nimo njeńdźe a tohodla chcu so na tutym městnje tež našom zarjadej a tež jednaćelstwu jara wutrobnje dźakować, zo su wone njehladajo ćežkich situacijow tola zmištrowali, zo my dźensa tu konferencu swjećić móžemy. Wona je za nas zdobom tež jedna cezura w tym, zo my wěste procesy zakónčimy a so na wěste dalše chcemy přihotować. Ja chcu wam rady prezentować jednu PowerPoint. Wy ju wšitcy widźiće tu w žurli. Jenož skrótka tež pola Zoom prašenje. Widźiće wo to, Franko? Haj, derje, wutrobny dźak. Tak bych ja rady započinał, potajkim dotalne wuwiće nastupajo strukturneje změny w Łužicy. Haj. Spočatk tuteje strukturneje změny běše za nas w lěće 2018, potajkim tam smy my započeli tež te politiske dźěło. To woznamjenja, my smy zahajili pola nas tón proces w Serbach a su tež politiske wuwića byli wokoło Serbow. Tak smy my na přikład w juniju 2018 słyšeli, zo je so wutworiła tuta wuhlowa komisija, KWSB je so wona po němskim mjenowała. Domowina je přewjedła w septembrje 2018 jeje konferencu Quo Vadis Łužica a my smy móhli potom tež w oktobrje 2018 we wuhlowej komisiji přednjesć a na serbsku poziciju a na wosebitosć Serbow we Łužicy pokazać. 2019 bě jedne lěto połnje w procesu, tam su potajkim te wuslědki stali. Wuhlowa komisija je w januarje předstajiła jeje wuslědk a hižo w tym wuslědku je so wotbłyšćowało, zo so te serbske zajimy wobkedźbuja. Paralelnje smy my započinali w septembrje z jednej konferencu, z jednym projektom. Fraunhofer je z nami hromadźe jedyn projekt přewjedł, kotryž rěkaše Inowacija přez tradiciju. Tam dźěše wo to prašenje, kak hodźa so tradicije, tradicionalne projekty a procesy tež do nowšich modernych formow wjesć. 2020 běše za nas jedne lěto połne wuslědkow. Smy nimo wšelkich publikacijow, kotrež su wušli, na přikład kulturna strategija, tuta wosebita brošura wo Serbach, kotraž tež tu na blidźe wuleži, ta wuwićowa strategija Łužicy, smy my tež procesy zakónčili, na přikład tutón runje mjenowany projekt Inowacija přez tradiciju, a paralelnje smy my započinali tež na dlěšodobnych projektach sobu dźěłać, tak na přikład w septembrje na tym kulturnym planu Łužica. Ale tež jedyn druhi rozsud je w tutym lěće padnył a tón bě za nas jara wažny, a to je tón zakoń k zmócnjenju struktury, kotryž so w awgusće 2020 wobzamknył. A tež tam my čitamy, zo měli naprawy k spěchowanju, zdźerženju a dalewuwiću rěče, kultury a tradicije serbskeho ludu so wobkedźbować. 2018 do 2020 smy my po boku toho tež hromadźili naše ideje a smy tež měli jen proces we Serbach. My smy wutworili jednu dźěłowu skupinu Domowiny, ta je wobstejiła z fachowcow serbskich gremijow, towarstwow, župow a serbskich institucijow. A wona je wuwiła wuslědki. Tak smy my so dojednali na jedyn zhromadny cil, zjimanje regionalnych a specifiskich zajimow, a smy we wuslědku zhromadźili nimale 50 idejow a namjetow. Projekty su w tutym zmysle pak byli jara rozdźělne w kwaliće, potajkim wot skicy hač k hotowemu namjetej běše wšitko pódla. Jedne zwěsćenje je nas hižo jara zahe dochadźało, to je te zwěsćenje, zo trjebamy wosoby, kotrež su zwólniwi tež tute procesy přesadźić. Wuslědk tuteje dźěłoweje skupiny běše jedna zhromadna papjera pod tym titulom Łužica, Łužyca, Lausitz, jedna kompetenčna region, dwaj ludaj, wjele šansow. W njej smy my definowali te cile hišće raz, potajkim zdźerženje rěče a tworjenje regionalneje wjacehódnoty. A runje tak smy my tam tež to do třoch temowych polow definowali, potajkim rěč, kultura a hospodarstwo. Te ludźi nutř pušćić. Dźakuju. Potajkim, my mamy tu tute wuslědki, kotrež su 2020 stali. Lěto 2021 bě so za nas te lěto financow. Potajkim tam je to prašenje stało, što je nětko tón financielny wuslědk tutoho zakonskeho zakłada, a tam je so wuwiła jedyn namjet, my smy jón tehdy mjenowali w skupinje M31. Podpisałoj smój to z direktorom załožby Janom Budarom, ale mnozy su tomu tež přidźěłali a w tutom namjeće su so na zakładźe tych dotalnych přemyslowanjow, kotrež su so potajkim wot 2018 do 2020 hromadźili, jako zakład do jednej diskusije jedyn pakćik naprawow podał. Wono jo potajkim skicowało, što su móžne ideje, što su móžne naprawy Serbow. Wono měješe tu nadawk, móžne spěchowanje zwobraznić a po namjeće měli so rěč, kultura a hospodarstwo Serbow spěchować. Potajkim tež tu jen widźi zaso tu paralelu k tym lětam 18 do 20. Hłowny cil naprawow je tworjenje a skrućenje rěčnych rumow we wšitkich tutych cilach a namjet bě trěbny zakład za zawěsćenje financow a měješe rysować móžne projekty, kaž hižo runje prajich. W nim rysowaše so tež jen wěsty princip postupowanja. Potajkim smy prajili towaršnosć, Domowina w jeje towaršnostnej roli hromadźi zajimy, załožba je ta, kotraž pomha to přesadźić, a přez to so wutwori jedyn tak mjenowany bottom-up princip. Kak móhł tón proces wupadać? Kak smy to tehdy sebi předstajili? My smy tehdy prajili, mamy jedne polo namjetow, mamy jedyn polo financow, mamy potajkim Domowinu a dalšich akterow na jednej stronje a na tamnej stronje załožbu. A tući akterojo, Domowina a dalši, zapodaja swoje projekty na załožbu. Załožba financuje, te přesadźenje stanje so we wobstejacych abo nowych strukturach a z tym so tute ideje přesadźa. To je potajkim tón kołoběh, kotryž tučasnje tež w tym aktualnym procesu běži, tomu pak potom Jan Budar wjace. We wuslědku, kak je nětkole ta financielna situacija w tutom zakonju rjadowanja? Tutón zakonj k zmócnjenju struktury, w kotrymž so po wuprajnach 40 miliardy namakaja, je dźěleny do ruki 1 a ruki 2. Ruka 1 su tute krajne projekty, ruka 2 su projekty zwjazka. Wone su rozdźělnje wulke, potajkim 14 a 26 miliardow, a su rozdźělne tež po swojim wobsahu. Potajkim krajne projekty su inwestiwne srědki, z tymi móžeja domy twarić a infrastrukturu, a ta ruka 2, potajkim te projekty zwjazka, su tak mjenowane konsumptiwne srědki, z tutymi projekty naprawy a wědomostne wobsahi a dalše, potajkim imaterielne wobsahi skerje. Što su Serbja w tutych wěckach zapodali? My mamy w ruce 1 tutón jara aktualny tema Lawske hrjebje, potajkim jedyn hoberski projekt z někak 44 milionami. Wězo je to prašenje, hač so tu tež druhe projekty w Sakskej abo Braniborskej zapodadźa. To njedyrbi tež na kóždy pad załožba być, to su tež druhe akterojo móžne, to su tež gmejny móžne abo priwatni. A my mamy w ruce 2, mamy my tute srědki Braniborskeje, kotrež su so rozsudźili potajkim na 10 lět 19 milionow. Tute su so do šěsć konkretnych projektow definowali. A my mamy za Saksku tute 42,5 miliony, hdźež njejsu so projekty definowali, ale wona so jo wolił tón puć jednoho fonga. So jen praji, srědki steja k dispoziciji, Serbja dyrbja so wo tute srědki požadać. Woboje běži přez załožbu, k tomu budźe Jan Budar potom tež wjace prajić móc. Wutrobny dźak, najprjedy raz k prěnjemu dźělej. Jo, wutrobny dźěk za předstajenje ramika. My mamy hišće dosć časa za diskusije we drugim dźěle, ale su južo konkretne naprašowanja k tomu? Krótko móžemy zawěsće něco k tomu činić. Kaž to njejo tak, teke online nic njewidźim, pón móžemy pokšacować a Jan Budar móže nam te ramikowe wuměnjenja wot boka załožby předstajić. Jo, prosym, přepodajom słowo Janoju Budarjoju. Wutrobny dźěk, wutrobny dźak. Ja chcu wam na tutym městnje skrótka předstajić, što smy my z wida załožby tak rjec přihotowali, zo by so tutón program zwoprawdźić hodźał. Ja sym tón pragmatiski puć wolił, němske folije pokazać a serbsce k tomu rěčeć, tak zo maja tež wšitcy tón šansu, tón čerwjenu nitku slědować. Zasadnje dźo jo woprawdźe wo srědki, my smy móžno słyšeli tón titul M31, to přińdźe wězo z toho paragrafa 17, čisło 31 toho inwesticiskeho zakonja za wuhlowe regiony. Chcu na spočatku najprjedy jónu praji skrótka wo tym rěčeć, kak je scyła tomu dóšło. Jako je so to bě w nalěću 2020 tón cyły zakoń přihotował, dawaše jednu iniciatiwu Swobodneho stata Sakska we Zwjazkowej radźe, zo so tak rjec jen serbski aspekt sobu do toho zakonja zakótwi. Tón nažel njebě wuspěšny. My smy to w našim swójskim gremiju załožby, mjenujcy parlamentariskej přiradźe, hdźež su tež zwjazkowi zapósłancy pódla, tematizowali a na to tak rjec nadawk dali za tych zwjazkowych zapósłancow, kiž su tam w tej radźe, zo woni so prócuja wo to, tuto hišće w parlamentariskim puću nachwatać. A to je so potom woprawdźe 8.8.2020, to myslim, da bě, poradźiło, tak zo jo so na posledni fif, kaž jen praji, tute čisło 31 sobu zakótwiło do zakonja a z tym su generelnje jemo prajene serbske projekty spěchujomne ze strukturnych srědkow. Přiwšěm to móhmy wšetcy, a to ja nětko hižo praju, dokelž to so wězo potom wotbłyšćuje w dalšich prašenjach, kajke projekty da směje nětko zapodać. Tón najwyši zaměr tutoho cyłeho zakonja jo wězo jene hospodarske skrućenje regiona a pod smužku wězo tež, haj, te dodaće nowych dźěłowych městnow. A potom na druhim městnje wězo steji tak rjec, zo jen praji, a to wšo dyrbi potom za naš program něšto ze serbskim činjenje měć. Z tutym strukturnym zakonjom pak njebě hišće jasne, zo Serbja scyła pjenjezy dóstanu. Dokelž bě tam znowa wotwidźeć, zo jo tón hormz, tam su telko projektow znowa zapodatych byli, wosebje na inwestiwnym polu a wot někajkich slědźenskich institucijow, zo su te srědki poprawom hižo rozdźělene byli. Tam su potom wulke prócowanja dawali na dźěłowej runinje, zo su woni prajili, na dyzno tam nětko teke čisło 31 steji, potom jo to wězo jedna farst, hdyž tam za to žane pjenjezy k dispoziciji njesteja. A tu je so potom na kóncu na namjet teju krajow zapodała, su so zapodali projekty a su so wotpołdnje móhli etatizować. W Swobodnym staće Sakska bě to, to bě potom mjeztym srjedź junija 2021, bě to jen spěchowanski program, kiž nam hač do lěta 2038 lětnje 2,5 milionow euro k dispoziciji staji. W kraju Braniborska su, tež tam je ta iniciatiwa wušła z ministerstwa, tam pak jo so w předpolu jara konkretnje rěčało, što so tam zapoda, a tam njejo to tajki wotewrjeny spěchowanski program, ale jene wónco šěsć konkretnych naprawow, kiž maja cyłkowny jen budget wot 19 milionow za 10 lět, to rěka wot 2022 hač do 2031. Potom běše wězo tón fakt, zo smy my na zymje w druhej połojcy 21 dyrbili so najprjemu z BMI wothłosować, kak da to scyła poběži. Hdyž my nětko mamy te srědki tam steja, štó da to wobhospodari, štó dyrbi někajke próstwy stajić, što so stanje, hdyž so srědki njewužiwaja w jednym lěće, móža so te přenjesć et cetera. To běchu njeličomne wjele widejowych konferencow, hdźež smy my w zarjedźe, wosebje knjeni Mošowa jo sej tam tón kobłuk stajiła, tak rjec woprawdźe spytali někajku jasnosć najprjemo wudobyć, wo kajkim wašnju dyrbi to wšo běžeć. Jasne bě pon relatiw spěšnje, zo dyrbi załožba te srědki wobhospodarić, also to nichtó druhi njejo sej chcył na bědu ćahnyć, ministerstwa su wšě prajili, woni maja dosć dźěła, žanu šansu, załožba něch to prošu čini, dokelž jo załožba tón etablěrowany instrument za wobhospodarjenje statnych srědkow za serbske zajimy. Jasne bě potom najpozdźišo po tych wólbach loni a tej jeńškej móžnosći jene knježerstwo wutworić z třoch stronow, also jenu komplikowanu koaliciju, zo to najskerje tej tak chětře njebudźe, zo změjemy jen wobzamknjeny plan, hospodarski plan za lěto 2022. My smy tehdy hišće wušli wot jednoho plana prěnjeje meje, mjeztym jo so prajiło, prěnja sydma to drje budźe. A my smy jasne, sćemy móhli tak rjec prajić, znajmjeńša w tutej prěnjej spěchowanskej periodźe, kiž běži wot 22 hač do 26, jo tež móžno te srědki wot lěta k lětu přewzać. Dokelž runje lětsa mamy tón situaciju, tón cyły program so hakle započnje srjedź lěta, tam jen wězo njemóže te cyłe pjenjezy kaž planowane tak rjec wužiwać, přesadźić, ale my mamy tu móžnosć te na přichodne lěta sobu wužiwać znajmjeńša hač do 26. To jo nam jenu wulku fleksibilitu da, dokelž to bě woprawdźe tež jedna dołha diskusija, to dawa tón tak mjenowany lětny princip, ale přiwšěm je so tam tak rjec derje poradźiło jenu fleksibilitu měć. Haj, nachwilne hospodarjenje zwjazka so skónči 1.7., kaž tuchwilu wupada. My smy hakle předwčerawšim měli te wobzamknjenje kabineta, nastupajo tón, haj, naćisk knježerstwa za hospodarski plan 22. W meji jo planowane, zo potom zwjazkowy sejm to schwali, potom dyrbi prezident hišće podpisać, do toho zwjazkowa rada, tak zo jo nětko wotwidźeć, zo to 1.7. drje budźe. Zakład kóždežkuli spěchowanja su spěchowanske směrnice. A to bě tež jedyn nadawk, kiž jo potom na nas přišoł we załožbowym zarjedźe, tajku spěchowansku směrnicu nastajić. Ja hišće rěču w singularu, dokelž spočatnje smy my woprawdźe prajili, my jednu spěchowansku směrnicu nastajimy, smy potom pak zwěsćili na zakładźe toho, zo jo w Sakskej jen relatiw wotewrjeny spěchowanski program eksistuje a w Braniborskej šěsć konkretnych projektow, su tam tola wjac rozdźělow hač zhromadnosćow a tuž smy so pon w tym procesu rozsudźili we wothłosowanju z ministerstwami, zo my dwě rozdźělne směrnicy nastajimy. A smy potom, jo so poradźiło 22.12. nic přez załožbowu radu, ta ša bě zno kónc nowembra, tam hišće njejsmy tak daloko byli, ale smy potom po pisomnym puću jednu prěnju wersiju tuteju směrnicu wobzamknyli přez załožbowu radu. Potom je tu normalne procedere, zo pruwuje so tuta směrnica přez Sakski slědźowanski zarjad a tež přez naš prawniski dohlad, SMWK. Tam su so tola hišće zmylki, abo změny, chcemy tak prajić, zmylki nic, změny wudali. To rěka, tak smy dyrbili to wšo hišće raz wothłosować a my pak mějachmy na zbožo, njetrjebachmy hač do meje čakać, ale mějachmy na zbožo 1.3. jedno wosebite posedźenje załožboweje rady, hdźež smy to sobu wobzamknyć dali. Tak zo mamy nětko jednu schwalenu směrnicu, kiž smy potom hnydom na našich webstronach wozjewili a we wšelakich zarjadownjach tež předstajili a tež podpowědnje šěrili we socialnych medijach. Što jo wobstatk tuteju wobjeju směrnicow? Zasadnje za lěto 22, to je jedne wosebite lěto, dokelž te srědki njesteja wot 1.1. dispoziciji, smědźa so próstwy zapodać hač do kónc měrca. Ja wěm, zo jo to jara mało časa, ale tu budźemy prěnje lěto tež wulkomyslnje tak pruwować, zo hdyž próstwy z časom předleža, ale wěste dalše definicije tak rjec so hakle dodaja, jen abo dwě nježli potom, tež to sćemy akceptujemy. Wažne pak je přiwšěm, zo so zasadnje tutón termin dodźerži, zo je z tej próstwy wuwidźeć, što tam něchtó chce zapłaćene měć a kelko to tak někak na kóštach wučini. Za přichodne lěta, also wot 23 hač do 38, pon finalnje w Sakskej znajmjeńša, płaći jako termin zapodaća próstwow, tón samsny termin kaž za załožbowe próstwy, mjenujcy tón 30. september předlěta. Tak zo mamy potom tón posledni kwartal čas to wšo hódnoćić a ewentuell potom w prěnim woprawdźe přizwolić hižo. W Sakskej tam dawa jen spěchowanski program a tam je so zakótwiło štyri wobsahowe, haj, stołpy. Wy budźeće zwěsćić, zo ma to wěstu podobnosć tym, štož jo Dawid Statnik runje předstajił, što su te priority. To jo tež tak rjec, to njejo připad, dokelž jo to prosće na tym zaleži, zo smy my wězo te papjerje tež do ministeriow přidźěłali a to bě na kóncu tež jich zakład. Tón procedere jo na kóncu pon, a to jo jedna kritika, kiž jo so potom z mnohich stronow prajiła, jo běžał kompletnje na serbskich akterach nimo, dokelž je na kóncu ministerstwo zapodała tutón próstwu pola zwjazka za sakski kónc Łužicy abo łužiskeho rewěra. To wšak njejo dwuročna Łužica, ale łužiski rewěr, kiž so definuje w Sakskej z wokrjesow Budyšin a Zhorjelc. Znajmjeńša su tute štyri stołpy w tym spěchowanskim programu Swobodneho stata Sakska zakótwjene. Tute stołpy su tež z wotpohladom jara požitkownje formulowane, tak zo my přez te směrnicy nimamy jene přewulke wobmjezowanje, ale smy wotewrjene poprawom, zo móžemy jednu šěroku paletu, tematisku paletu próstwow spěchować. A my smy ličili tež z tym, zo jen praj my poprawom njechamy małke projekty spěchować, dokelž jědźo husto tež wo wjetše strategije, kiž snano tež jemo přez jene cyłe lěto abo přez wjacore lěta běža. Tohodla smy prajili, zmysłapołne jo, hdyž jen hnydom jenu hranicu staji, projekty dyrbja znajmjeńša wo 25 000 eurow přiražki prosyć, hewak te přez tu směrnicu so wuzamknu. W Sakskej je jedna dalša wosebitosć, zo jo Swobodny stat jow do toho namjeta stajiło nutř tón, haj, tute wuměnjenje, zo dyrbja so při tym wuzwolenju tutych projektow ciwilna towaršnosć wobdźělić. My smy w diskusijach, kiž smy pon při tym konkretizowanju tutoho wuprajenja měli, so na to dojednali, zo budźe tam jen gremium, kiž doporučenja wupraji za załožbowu radu, dokelž pod smužku je załožbowa rada ta, kiž te pjenjezy w hospodarskim planje sobu schwali a chce tež te poslednje słowo měć a ma tež te poslednje słowo měć, kotre projekty so něk woprawdźe spěchuja. Jow pak před tym dawa w Sakskej gremij, kiž swoje doporučenja wupraji. Nastupajo tutón gremij běchu spočatnje te předstajenja SMWK a Serbow daloko rózne. My smy měli wšelake serbske namjety, jedyn konkretny tež na załožbowej radźe kónc nowembra smy měli sonděrowanske rozmołwy, hdźež jo so jen namjet jeneho kompromisa nadźěłał. Smy tež wotpowědnje te gremije informowali, kiž dyrbja tam zastupjene być, to ja na přichodnej foliji potom hnydom pokažu. A pod smužku je so nam poradźiło, zo mamy jen konkretny namjet za tutón gremij, kiž so jako kompromis tak widźeše a kiž je so potom tež jednohłósnje w załožbowej radźe 1.3. sobu wobzamknył. Tyrka z tym bě ta zestawa tutoho gremija za sakske projekty jasna. Te nadawki su jasne, kaž sym ja prjedy hižo prajił, tuta přirada da doporučenja na załožbowu radu, woni njerozsudźa hišće, da doporučenja, załožbowa rada potom doskónčnje rozsudźi. Tutón pomjenowanje do tutoho gremija w Sakskej stanje so stajene na 4 lět. Jónu smědźa so te wosoby znowa wolić. Tu smy prosće na to kedźbowali, zo tam jedna wosoba njesedźi hač do 38 w tym gremiju, ale zo ma jednu wěstu wotměnu. Přiwšěm pak budźe trjebać jednu kontinuitu, tak zo kóžde 4 lěta tam njejsu kompletnje nowi ludźo, ale smědźa so ludźo tež druhi raz k wólbam stajić. A załožbowa rada pod smužku dyrbi tych konkretnych čłonow tež hišće wobkrućić, tak zo je to přez załožbowu radu legitimowana ta zestawa tutoho gremija, ta wosobinska zestawa. Štó něk poprawom w tej radźe sedźi? Snano so wot dźiwaće, zo nětko žane mjena so njejewja, ně, tón princip zestawy tuteje rady je, zo jen pomjenuje městna, kiž powołuja ludźi ze swojeho kruha do teje rady. Tam takrjec jo wokrjes Budyšin, wokrjes Zhorjelc, wone su definowane, tón sakski dźěl łužiskeho rewěra, su směli jednoho zastupjera, jednu zastupjerku pósłać do toho gremija, jedyn zastupjer kulturneho ruma je tam w tym gremiju zastupjeny, potom jedna zastupjerka z Kultur- und Kreativwirtschaft Sachsen, to jo takrjec jene towarstwo, kiž jo so runje we kulturnej změnje tež jara zaběrało z tutej regionu a znaje tež derje Serbow. Potom štyri zastupjerjo serbskeho ludu ze Swobodneho stata Sakska. Jo, takrjec jo na namjet Domowiny přišło jen zastupjer z kóždeje wot tych štyrjoch župow, tak su so wosebje tež župa Wojerecy a Slepo pódla, woni wša su primarnje potrjechene wot strukturneje změny, tak kaž dźě tež w tym namjeće steji, zo dyrbja so runje tute kónčiny wosebje wobkedźbować. A skónčnje, zo bychmy te dźewjeć čłonow kompletěrowali, jo hišće jedyn zastupjer Serbow we załožbowej radźe pódla. Mjeztym te mjena wšě předleža a tym procederej ja potom hišće něšto praju. Mějachmy wězo hižo dołho te zwěsćenje, zo te zwyšenje załožbowych srědkow, kiž bě wyše hač do toho, pak njebě dosahace za to, štož smy my sej jónu w klawsurach nadźěłali ze załožbowymi radźićelemi, što by so dyrbjało w přichodźe wšo tak wobkedźbować. Dla toho smy my Serbja wězo měli jene wěste wočakowanje, kotre projekty měli so z tutoho hornca financować. Nětko runje w Sakskej je wězo te wočakowanja, to je jen swobodny spěchowanski program. Tam budźa so wšón ludźi přizjewić z projektami a potom my trjebamy jenož rozsudźić wo tym. Hač to w Serbach tak funguje za tajke wulke projekty, to jo te prašenjo, ale tam je cyle jednore pytne, zo jo to wězo z němskeho konteksta myslene, jen spěchowanski program wuda a potom prosće čaka, zo so něchtó tam požada wo srědki. Tohodla jo załožba tež stajnje so wusko wothłosowała z institucijemi, z Domowinu, tak zo my wězo mamy runje tajki sylny zajim, a dla toho ja tež jara witam tajku konferencu, kaž wona dźensa so tu wotměje, mamy jen sylny zajim, zo woprawdźe so, haj, próstwy staja, kiž, haj, našim cyłkownym zaměram, kiž my w Serbach mamy, a to ja něke njemjenuju załožbu, wotpowěduja. Tuž jo nam jo jara wažne, na to smy jako załožba njejsmy wobsahowo fokusěrowali, ale jara wažne, zo my jow nankamy projektnych nošerjow a wuwijemy zhromadne ideje, kiž móža so pon tam wotpowědnje zapodać. Dokelž je to nětko relatiw krótkodobne wšo, my wočakujemy za 2022 wězo wosebje koncepcionelne próstwy abo tež pilotowe fazy. To je eksplicitnje w tych směrnicach tež zakótwjene, te su wšě na našej webowej stronje tež widźene, štóž sće tam je móhł dokładnišo čitać. Ale je móže tym štyrjom stołpam tež stajnje koncepcionelne fazy abo pilotowe fazy sobu zapodać. To rěka, my něke prosće ličimy z tym, zo budźe tón abo tamny prajić, okay, ja mam jednu ideju, ta pak dyrbi so kwalifikować, za to ja trjebam zbytk tutoho lěta abo połdra lět, hrać móžu ja pon woprawdźe jednu próstwu stajić a wěm, što někak na nas čaka. Tu sej ja myslu, to budźe jara zajimawe, što so tu zapoda. A naposledk, po tym, zo sym ja wobsahowo předstajił tón program, mamy hišće skrótka za was, haj, někak jen časowy plan za lětsa. Ja sym prjedy prajach, mjeztym su ći čłonojo toho gremija z dźewjeć čłonow wobstejaceho po mjenje mjenowani a załožbowa rada je prošena nětko po pisomnym puću nam hač do 24. měrca wotpowědne wobkrućenje dać, tak zo je tón gremij potom skutkowny. 31.3., tež to sym ja hižo prajił, so te próstwy zapodaja. Tón gremij za Saksku so potom najpozdźišo 4.4., tón termin so hišće wotpasuje, konstituuje a prěnje wotrěčenja čini. Potom we załožbowym zarjedźe mamy pon runje dwě njedźeli chwile, mjenujcy hač do 14.4., haj, wobhladać sej te próstwy, te tak nadźěłać za tón gremij a tež doporučenja zapodać, kiž my tym gremijej takrjec damy. To rěka dwě njedźeli za, ja njewěm, kelko próstwow, to budźe jen, haj, napinace dwě njedźeli. Wosebje hladajo na to, zo my te přidatne mocy, kiž smy my za strukturnu změnu, za wobhospodarjenje tutych srědkow chcyli měć, tež hakle směmy wot 1.7., dokelž je to tež jedna naprawa z tutych pjenjez, přistajić. My planujemy potom spočatk meje, tež tutón termin so hišće wothłosuje, te poprawne posedźenje toho gremija, kiž potom te sakske projekty, haj, wuradźuje wot tych a jene wotpowědne doporučenje wot tych da. Tak zo móžemy my 10. meje tute doporučenja tak do załožboweje rady dać, kiž potom na swojim regularnym nalětnim posedźenju 24. meje wot tutej lisćinje projektow doskončnje rozsudźi. Z tym nam potom w załožbje předleži, tak rjec, te jasne wobzamknjenje załožboweje rady, kotre projekty to su, kiž so spěchuja. Ja nětko njejsym měł te dalše kroki tak rjec napisał, dokelž móžemy potom na zakładźe tuteje lisćiny stajić jónu próstwu do zwjazka, zo my te pjenjezy woprawdźe dóstanjemy. Potom čakamy na to, zo zwjazk nam te wotpowědne přizwolenje da, a potom hakle móžemy my jow dale činić. Dyrka tón 30.5. jo za naše přizwolenja jo teoretiske, dokelž my njezmějemy hišće wot zwjazka tón dowolnosć za to. Tutón cyły časowy plan ze zapřijećom toho gremija wězo płaći jenož za sakske projekty, w Braniborskej dyrbi jenož te linki hdźež wo gremijźo wuwostajić. A tež załožbowa rada njetrjeba te projekty wjac schwalić, dokelž jo wona tute zno eksplicitnje schwaliła z hospodarskim planom za lěto 2022. Tam su mjenujcy tych šěsć projektow mjenowanych a to bě jasne tak rjec, zo tón gremij a tež rada so z tymi projektami wjac njetrjeba zaběrać. Tak daloko mojim wuwjedźenjam. Ja so skrótka k nim mošow prašam, hač sym ja něšto zabył, jeli haj, potom haj rady. Jo. Knjeni Mošowa, ja njewidźim. Ach jo, wodaj so, ja sym myslił, okej, ja, maš něco k tomu dodać, móžeš něnto to činić. Wón je wšitko prajił poprawom, also ja njetrjebam ničo dodać, wudospołnić abo hišće prajić. Wučobny dźěk. Su něnto k tomu konkretne pšašanja? Abo online teke nic. Ja by měł dwě pšašani. Ta jadna, w tom prědnym dźěle, w zakładach na jadnej foliji jo stojał, ja njejsym to tak malsnje sobu krytnył, Überjährigkeit gegeben bis 2026. Co to groni? Jowdźo prosće wo to, zo w polu zjawneho spěchowanja płaći tón tak mjenowany Jährlichkeitsprinzip. To płaći za załožbu, to my tež wězo dale damy na institucije. Trojka, hdyž bu tutón princip kruće płaćił tež za strukturne srědki, buchmy na přikład za lěto 2022 měli tón problem, zo my pak dyrbimy něke rozpraskać tute srědki, kiž su za cyłe lěto kalkulowane, also 1,6 milionow we Braniborskej a 2,5 milionow w Sakskej, štož pak njeje móžne, dokelž nam ta jenož poł lěta k dispoziciji steji. A na tutón problem smy wospjet pokazali a tam jo so cyle jasnje prajiło, okay, w tym padźe my njerěčimy wo lětnych naprawach, ale wo jednym cyłkownym přez wjacore lěta běžacym programje a tam su wuwzaća móžne. A tam mamy mjeztym tež pisomnje wot zwjazka, zo woni praja, te pjenjezy dyrbja so kónc lěta wróćo płaćić, hdźež so wone njejsu trjebali wot załožby. Also my dóstanjemy wšitcy te pjenjezy za cyłe lěto a kónc lěta dyrbimy pon wotličić a prajić, okay, my něke w mja 2 miliona njejsmy trjebali abo 1 milion. A tute pak wostanu pola BMI a so nam potom, ručež my je trjebamy w jednym přichodnym lěće, sobu zaso wróća. Tak zo mamy my tón fleksibilitu, zo my hač do 26 móžemy tak rjec mjez lětami kusk suwać a 26 jo te lěto, hdyž je ta po zakonju prěnja spěchowanska perioda nimo. Dla toho jo tute lěto tam zapisane. Jo, wučobny dźěk za rozjasnjenje. Pón druhe pšašanje, gaž hledam na wotběg, zapodaśe projektow až do 21. měrca a pón přizwolenje wot, jo, 30. maja. To groni, až kaki datum zachopjenka projektow móžemy tam postajiś? Móžo te projekty južo jesnej zachopiś, abo jak woni wot 1. junija, abo tak? Also zasadnje jo tak, zo tón cyły program so hakle započnje, hdyž jo te nachwilne hospodarjenje zwjazka nimo. A po tuchwilnym, also my nimamy hišće žan konkretny datum, dokelž to jo wotwisne wot wšelakich faktorow, ale po tuchwilnym stawje so to stanje 1.7. Trojka wot 1.7. móža so te naprawy přewjesć, štož so wězo móže stać, zo my zašo krynjemy wot zwjazka jene okay za tón program a móžemy prajić, okay, wy směće započeć, hižo do toho, zo mamy woprawdźe jene přizwolenje na was rozpósłane. Ale zašo hač 1.7. so tam ničo započeć njesmě. Wučobny dźěk. Jo. Dalšne pšašanje njewidźim. Pón móžemy pokšacować. Jo, stježišćo našogo wobrjadowanja jo zawěsće Sakska, ale chcemy teke přez granicu glědać a teke wót tych projektow w Bramborskej něco přiwuwuknyć, co jo tam póstajone. My smy južo słyšeli, až mamy tam šěsć projektow, přez šěsć zasadnych projektow póstajonych. A jo, něnto chcemy słyšeć wót Franka Kosika abo wót Lutza Laszewski teke, kak to běše w Bramborskej, a jo, móžemy potom w druhej rundźe teke diskutěrować, co jo móžno wót toho adaptěrować w Sakskej. Ja njewěm, chto zachopijo, Lutz Laszewski abo Frank Kosik. Prosim, Frank. Dobry dźeń, dobry dźeń. Widźiće moju prezentaciju? Hišće nic. Hišće nic? To je los. Tak, hišće raz. Hišće nic. Něnto přińdźe. Móžemy zachopić. Jo, prosim. Okay. Ja chcu wam předstajić naše projekty w Bramborskej, kak ta strukturna změna pla nas w Bramborskej běži. A ja chcu wam gronić, až naše serbske projekty w strukturnej změnje su se južo před 3 lětami zachopili. Tohodla chcu wam krótko pokazać, před kakimi wupominanjami smy stojali a co smy do toho dojšpěli. W nalěśe lěta 19 my smy krydnyli wot MWFK, wot našeho bramborskeho MWFK tu informaciju, až dajo móžnosć 1,5 miliona euro projektowych srědkow z tak mjenowaneho Sofortprograma wot zwězka dostać. To jo była ta informacija za Domowinu a my smy se zgromadnje ze Serbskim institutom a z Domowniskim muzejumom w Dešnje zgromadnje z tym pšašanjom zaběrali a su tam jednu koncepciju za tak mjenowany IKE-projekt wudźělali. Also IKE, to groni Inwertsetzung des immateriellen Kulturerbes, abo walorizacija kulturneho derbska we Łužycy. A tam smy byli teke, z koncepciju njejsmy měli wjelike problemy, ja musim tak gronić, ale z nosarstwom smy měli wjelike problemy. Dokulaž, ako smy to prědni raz w našim župnym předsedarstwje diskutěrowali, tam su naše cestnoamtske člonki se wjelgin bojali, taku zagronitosć za taki wjeliki projekt přewzeć. A tohodla my smy se rozsudźili, pon w Dolnej Łužycy wot župy załožiś taku Domowina Dolna Łužyca Projekt GmbH, aby smy móhli te riski tam, abo te rizika tam miniměrować. A tak smy zachopili z tym projektom walorizacija imaterialneho kulturneho derbstwa. Ja pomjenował ten projekt 1, dokulaž dajo pon w tej nowej spěchowanskej periodźe teke ten program 2. A my ako Domowina Dolna Łužyca Projekt GmbH, my smy měli tu funkciju nosarja w tym projekće a Serbski institut jo měł ten klobyk za wšykne koncepcionalne a wopřijimaćowe pšašanja a ten Domowniski muzejum w Dešnje, te su se na wjetši dźěl zaběrali z tymi praktiskimi wěckami kulturneho derbstwa, z praktiskimi pšašanjami. My smy se přez ten projekt wjele wuknuli. My smy něnto solidni zastoja w takich projektoch, ja móžu tak gronić, dokulaž to je njejo tak lažko z takimi wjelikimi licbami a sumami tam, also ten prawy puš namakać přecej. Něnto my smy w tej nowej spěchowanskej periodźe, a te stawizny su tak, až zachopjeńk lěta 2021 smy wot bramborskeho MFK zaso dóstali napominanje, naše žycenja za dalše serbske projekty formulěrować. A při tym jo było nam gronjone, až w Bramborskej jano konkretne předewzaća budu spěchowane. Also to jo było pitśko hinakše jak w Sakskej. Nam su to tak gronili, wy musyće to konkretno formulěrować, zo wy maš to prědk a chto buźo nosar tych projektow. A tak smy zachopili a z tym my smy móhli tam šěsć projektow zafiksěrować, ja by tak gronił. Ten prěni projekt, ja som to direktnje z teje přozby tam němski wzał, Versteigerung des Sorbischen Instituts, tam jo nosar Serbski institut, walorizacija imaterialneho kulturneho derbstwa, tam buźo nosar Domowina Dolna Łužica Projekty GmbH. Pon mamy jeden projekt, Modellvorhaben Ausbau des sorbischen Kulturtourismus, tam jo nosar toho projekta SKT, Serbski kulturny turizm. A ten projekt 4a a 4b, to su te projekty rewitalizacija serbskeje, dolnoserbskeje rěcy a pilotny projekt Zorja, tam jo ten nosar teke ta Domowina Dolna Łužica Projekty GmbH zgromadnje z institutom. Also my smy tam jano ten nosar, wšědne wobsahowe abo wopřijimaśelowe pšašanja su pla instituta. Ten projekt 5 jo ten projekt Digitales Portal zur sorbischen Lautes- und Kulturlandschaften. To je teke projekt, tam jo nosar Serbski institut. A ten slědni projekt, filmowa sěš Łužica, tam jo nosar toho projekta Załožba za serbski lud. A kak to w licbach wuglada, tam mam tu přińdźucu foliju, to su něnto te projekty w licbach, te sumy su tam fiks. My mamy ten dogromadny, zo wo financowy wolumen 19 milionow euro, to je južo było gronjone. A my widźimy, kak te licby w tych lětach su zaplanowane. Něnto chcu wam hišće na kóncu pokazać, kak ta struktura projektow Domowiny něnto w Dolnjej Łužycy wuglada. Přez tu Domowina Dolna Łužica Projekt GmbH mamy něnto tu móžnosć teke našu Dolnoserbsku kulturnu akademiju operěrować, ta je 100 procentow financěrowana wot Załožby za serbski lud. A pon smy južo słyšeli, až dajo teke ARM 2 a ARM 1 projekty. Te ARM 2 projekty, te sym rowno pokazał, to je naš projekt IKE, projekt Zorja a rewitalizacija. A my mamy teke přez tu GmbH tu móžnosć nowe projekty generěrować. Na přikład mamy taki projekt Serbski transit, to je imersiwne źiwadło, to smy južo w lěće 2021 zachopili a to chcemy teke lětoša hišće raz wospjetować. A přez te projekty, přez te projektne financěrowanje přez załožbu a přez ARM 2 financěrowanje mamy něnto tu móžnosć, ja by tak gronił, naš dolnoserbski lawski areal natwariś. My smy tam jednu přozbu formułěrowali w ARM 1, also to su inwestiwne srědki. A my mamy dobre šansy tam teke te financěrowanje za naš sociokulturelny centrum na Dwórnišću w Chośebuzu dóstać. Tam su te druhe projekty nam wjelgin k pomocy byli. To je wot mojeho boka wšykno. Wšykne pšašanje, což nastupa tam wobsah abo wopřijimaśel tych projektow, tam móže Lutz Laschewski tam wotegroniś. Wučomny dźěk. Jo, wučomny dźěk. Teke wot mojeho boka tomu pšašanje. Pšašanja njejsu, pon móže Lutz Laschewski nět pokracować. Prosym. Ja, schönen guten Tag. Erstmal entschuldigen, dass ich jetzt ins Deutsche wechsle. Mein Sorbisch, ja, Das ist sehr rudimentär noch. Aber ich stehe im Wort, dass sich das ändert. Ja, mein Name ist Lutz Laschewski, für die, die mich noch nicht gesehen oder kennen. Ich bin jetzt seit einigen Jahren mit dem Sorbischen Institut in verschiedenen Vorhaben unterwegs gewesen, auch in den strategischen Vorarbeiten, die jetzt zum Strukturwandel gemacht worden sind. Aus meiner Position als, ja, Gastprofessor an der BTU Kospow und dann als Lehrbeauftragter. Ich bin von Hause aus Agrarwissenschaftler und Experte für ländliche Entwicklung und dann so sozialwissenschaftlich ausgerichtet und soll jetzt, das war jetzt so die Abstimmung, in das Sorbische Institut dann im Rahmen dieser neuen zu gründenden Abteilung mitwirken. Ja, wie sich das schon angedeutet habe, bei den Konzeptionen und auch den Auswertungen der Ergebnisse habe ich jetzt mitgewirkt. Zu den Inwertsetzungsprojekten gleich würde ich kurz zur Vorgeschichte. Unser Ausgangspunkt war damals dieser Aktionsplan, der geschrieben wurde vor dem Hintergrund des damals gültigen Großrähchen-Papiers, wo eine sehr technische Entwicklungsperspektive für die Lausitz formuliert wurde. Da wurde nur in Großtechnikzentren und so. Und wir dann in der Diskussion auch gemerkt haben, wo kann man die Sorben da überhaupt unterbringen? Und das geht natürlich nur über die Thematisierung von Kultur und haben uns generell in dieser Debatte dafür eingesetzt, nicht nur jetzt die sorbische Kultur, sondern generell Kultur einen stärkeren Stellenwert in der Strategiediskussion, dann auch in der Zukunftswerkstatt einzurichten. Damals klar war natürlich das, was eben auch schon mal gesagt wurde, das Ziel des Strukturwandels zielt auf Arbeitsplätze ab. Und auch da war dann natürlich naheliegend diese Inwertsetzung, also durchaus im Sinne zu verstehen von ökonomischen Effekten, Arbeitsplätze, Kultur im Sektor Tourismus oder in der Kulturwirtschaft zu entwickeln. Das war eines von den drei, ich will mal sagen, drei Schwerpunkten, die wir damals schon angedeutet haben. Das zweite war der Masterplan für die niedersorbische Sprache. Das war jetzt alles auf Brandenburg bezogen, das Strategiepapier. Und dann auch die Einrichtung einer Abteilung. Die Abteilung war eine Überlegung, das hätte jetzt so gar nicht unbedingt eine wissenschaftliche Abteilung. Wir haben halt verschiedene Optionen damals diskutiert mit Hauke Bartel. Aber Hauke Bartel hat ganz klar als Direktor vom SI gesagt, wenn wir da aktiv werden wollen oder eine tragende Rolle, gerade in solchen Transferbereichen und angewandter wissenschaftlicher Arbeit, dann brauchen wir personelle Kapazitäten. Das heißt, wir müssen von Anfang an diese Kapazitäten im Hintergrund haben und die aufbauen. Und dadurch ist diese Idee dieser Abteilung formuliert worden. Wir haben das Konzept dann später nochmal weiter ausgearbeitet in einem späteren Papier und wollen das jetzt im Herbst dann in die Tat umsetzen. Die nächste Folie vielleicht. Naja, und dann gab es das, wie schon gesagt wurde, erstmal die Sofortmaßnahme. Die Sofortmaßnahme war insofern ja eher so eine Kombination von Glück und schneller Reaktion. Meto Noack konnte kurzfristig einen Vorschlag einbringen, der in der Phase ging ja alles hoppla hopp. Und wir hatten zum Glück schon ein paar Sachen vorformuliert und es gab ein paar Ideen vor Ort und dann entstand dieses Strukturwandelprojekt. Und im Nachhinein haben wir daraus versucht, eine logische Struktur zu machen. Also das, wie das so ist, man schmeißt sich Skizzen und dann gibt man dem Ganzen einen Sinn. Und dann ist so ein bisschen unsere Struktur, aber die hat, glaube ich, auch Fortbestand mit den drei Schlagworten Kapazitätsentwicklung, Inventarisierung und Strategieentwicklung. Da sehen wir, und dann mit auf der Seite des Outputs, also neue Angebote schaffen. Das sind die drei, im Prinzip, wenn das jetzt so weit, wollen wir das in diesem Sinne auch fortführen. Das heißt, wir haben einen Bedarf gesehen, also Wissen aufzubauen, personelle Kapazitäten aufzubauen, auch institutionelle. Dompo wäre jetzt sozusagen eine Erfindung oder eine neue Idee, die in dem Kontext halt entstanden ist, weil wir vorher hatte man nicht die Notwendigkeit, so viele Mittel zu verwalten. Die Inventarisierung ist natürlich ein Dauervorhaben des Sorbischen Instituts. Da wird dann später noch gerade jetzt mit dem Digitalisierungsportal noch zu reden sein. Und unsere Rolle war dann eben auch sozusagen das zu tun, was wir bisher nicht hatten, das Ganze strategisch zu ordnen und da auch unsere Philosophie auszutesten. Das heißt, wir haben einen dialogischen Prozess mit den Beteiligten in Gang gebracht, über mehrere Workshops die Situation analysiert und Empfehlungen oder Ideen erarbeitet, die dann irgendwie in die Tat umgesetzt werden sollen. Wir hatten natürlich das Glück, wie alle in den letzten 2 Jahren, dass Corona gekommen ist. Das heißt, es hat natürlich alles nicht so funktioniert. Aber es hat uns, das hat, gerade was die Kommunikation angeht, aber das hatte natürlich auch Vorteile. Manche Sachen konnten nicht umgesetzt werden, aber es entstanden auch Spielräume in Bereichen, die wir vorher gar nicht so überschaut haben, weil wir gemerkt haben, och, das können wir gar nicht tun. Dazu müssen wir erstmal Geld ausgeben, um ganz banale Dinge zu tun, Fotos zu machen. Ja, das hatte vorher keiner auf dem Schirm und auf einmal, ja, wie machen wir das jetzt? Und dann waren wir natürlich auch froh, dass irgendwelche Mittel dann auch verschoben werden konnten, weil wir das vorher natürlich nicht so durchdekliniert. Also das heißt, wir haben da auch sehr viel gelernt in dem Prozess, dass man flexible, offene Strukturen brauchen und sich nicht sozusagen mal zubetonieren muss mit Plänen, die dann in der Praxis nicht umgesetzt werden können. Ich gehe kurz dann auf die nächste Folie. Einen wichtigen Punkt, den wir gelernt haben, es kommt auf die Kommunikation unter den Beteiligten an. Wir können ganz viel Geld sparen, wenn wir uns gut abstimmen. Und wir können Doppelaktivitäten vermeiden und wir können Synergien nutzen, wenn wir miteinander reden. Und der Fokus in dem zweiten Projekt ist jetzt gar nicht so sehr auf den Maßnahmen, sondern auf diesen Kommunikationsprozess gelegt, also diese Lenkungsgruppe als zentraler Treffpunkt, der zwischen den Projekten und die Aktivitäten abzustimmen. Und dann kommen so Sprüche, ach komm, dann können wir auch die Büros zusammenlegen oder wir können einen gemeinsamen Standort machen oder wir gemeinsame, ja, ich brauche da jetzt vielleicht keine Person, sondern also wir können alle möglichen Art von Synergien nutzen, die vorher nicht und die einfach im Gespräch stattgefunden haben. Und das sind die wichtigen Punkte. Das heißt, diese Gruppe soll sozusagen die Projekte dann entwerfen im Dialog, in Abstimmung miteinander und möglichst auch die Strukturen zusammen entwickeln. Das Sorbische Institut und die Dompo spielen so eine Mittelfunktion in beiden Feldern. Also hier ist auch der Sprachmasterplan abgebildet. Das Ähnliche wollen wir jetzt mit dem Masterplan auch aufbauen, dass es so eine Vernetzung der Akteure gibt, die von dem Projektkoordinator in Zusammenarbeit mit der Abteilung koordiniert wird. Also Sie merken schon, die Abteilung hat einen sehr angewandten Fokus. Wir sehen uns dann, da gehe ich dann gleich drauf ein, als Dienstleister auch für diese beiden Themen. Ja, und darum haben wir halt dann noch andere Strukturen gedacht, da muss man jetzt nicht so drauf angehen. Aber das eben die Wichtige der Philosophie ist, den Fokus auf diese Vernetzung der Akteure zu legen und die Maßnahmen nicht vorzudenken, sondern die Maßnahmen dann zusammen zu entwickeln. Die nächste Folie bitte. Ja, und das wären dann so Themen, die in dem Arbeitskreis abgearbeitet werden. Wir haben Handlungsfelder definiert, die jetzt eher auf den Verbund, auf einzelne Akteure ausgerichtet sind. Die Entwicklung von neuen Partnerschaften, was so entstanden ist, war die kreative Idee, bunte Eier zu malen auf einem Musikfestival, also eine Kooperation vom Heimatmuseum Drebkau mit dem Kulturfestival Wilde Möhre. Da treffen Kulturen zusammen, von denen man das vorher nicht gedacht hat. Aber es hat interessanterweise funktioniert. Und solche Sachen einfach auszuprobieren und mal sehen, ob sich die dann verstetigen lassen. Ja. Und das Zweite dann eben, systematisch bestimmte Bereiche abzuarbeiten, sich auch Gedanken darüber zu machen, was ist die Marke, Ja, gibt's Qualitätsanforderungen, die wir an die Einrichtungen stellen, die da mitwirken? Personalentwicklung ist für uns ganz zentral. Das sind Weiterbildungsbedarfe in allen möglichen Bereichen und zwar nicht nur bei den Sorben, sondern auch gerade bei anderen Akteuren, die mit den Sorben zusammenarbeiten, also zum Beispiel die Verantwortlichen im Kulturtourismus auf Ebene der Kreise zu informieren oder über Kultur und Sprache zu informieren und mit in solche Diskussionen einzubinden. Kann man jetzt im Detail darauf eingehen, möchte ich an dieser Stelle nicht machen, wollte nur skizzieren die Breite von strategischen Fragen, also was uns auch ganz wichtig, also weil da jetzt politische Planung steht, gerade im Kulturtourismus ist ja nicht entscheidend, was die Sorben planen, da gibt's alle mögliche Pläne. Da gibt's die Kulturpläne, da gibt's die Landkreispläne, die kommunalen Entwicklungskonzepte, da gibt's die Landesprogramme. Die Frage ist dann nicht so sehr entscheidend, ob unsere Pläne wunderbar sind, sondern dass überall irgendwo auch das Sorbische Wendische mit drin steht und aufgegriffen wird und mit einbezogen wird. Ja, also insofern geht's viel auch um Kommunikation mit unterschiedlichen Stakeholdern, gerade in dem Umfeld und nicht nur in der Community selbst. Nächste Folie bitte. Ein wichtiger Punkt war, das wurde eben auch angedeutet, die Strukturwandelprojekte sind ja eigentlich für die Tagebauregion und die sind aus sorbischer Sicht so ein bisschen peripherer Raum. Sie gehören zum Siedlungsgebiet, aber gerade dort sind natürlich die Verluste, die historischen, die Veränderungen durch den Tagebau massiv. Wir haben uns ganz wirklich stark bemüht, in der Südgruppe oder den Spremberger, Senftenberger Raum, die kleine Zahl von wirklich motivierten Akteuren dort zusammenzusammeln und in ein Netzwerk zusammenzubringen. Und es sind so jetzt die ersten sichtbaren Schritte entstanden. Und es ist ganz wichtig, diese fortzuführen aus unserer Wahrnehmung und eben dann auch von sächsischer Seite zu untersetzen, weil das ja gerade eben die Grenzregion ist und wir dort eben auch andere Strategien brauchen, die jetzt nicht auf so institutionalisierte Strukturen brauchen, sondern eben für Nischen und für kleine Projekte und Maßnahmen Raum bieten. Das bedeutet insgesamt natürlich, dass wir das strategisch eben, wenn man denkt, stärker regionalisieren müssen. Die Bedingungen sind halt in den verschiedenen Bereichen unterschiedlich. Die nächste Folie bitte. In dem Kontext die Rolle nochmal der Abteilung Regionalentwicklung und Minderheitenschutz. Das ist jetzt aus unserem Papier einfach nur die Ziele übernommen, die wir damals hineingeschrieben haben. Eben anwendungsorientierte Forschung in konkreten Fragen des Minderheitenschutzes und der Erarbeitung von Handlungsansätzen, Begleit- und Aktionsforschung und für uns auch ganz wichtig, Monitoring. Also ein ganz wichtiger Bereich, den wir versuchen aufbauen werden in den unterschiedlichen Bereichen, sind Indikatoren, sagen wir im Bildungsbereich oder aber auch im Kulturbereich zu entwickeln und sagen, okay, daran können wir auch irgendwo messen, ob wir irgendwas erreicht haben oder auch nicht und darüber berichten. Ja. Transdisziplinäre Forschung heißt, wir arbeiten ganz eng mit unseren Praxispartnern zusammen. Ich glaube, das hat jetzt in Brandenburg ganz gut funktioniert und wir sind optimistisch, dass wir diese Grundüberzeugung auch weiterführen. Also es geht um Kommunikation, miteinander reden und eben auch das Wissen der Praktiker zu nutzen. Ja, und nicht nur, also nicht so mit Experten wissen alles und die anderen nichts, sondern das Wissen, das die Akteure alle haben, mit einzubeziehen und auch die Ideen, die aufzugreifen, die von den Akteuren selber kommen. Und wir wollen natürlich dann, was für uns wichtig ist, eben internationale Erfahrungen stärker mit einbeziehen und sagen, okay, die daraufhin stärker auch durchsehen und durchsieben, ob wir dort etwas transferieren können oder von diesen Modellen etwas lernen können. Und das sowohl was die Regionalentwicklung, den Tourismus angeht, als auch die Sprachpolitik. Letzte Folie, dann bin ich fertig. Und wie gesagt, wir haben jetzt diese zwei Schwerpunkte, Revitalisierung sorbisch-wendischer Kultur und Sprache und Inwertsetzung sorbisch-wendischer Kultur. Da fehlt jetzt die, ja, da müsste Sprache stehen. Und da haben wir jetzt so eine Reihe von Unterthemen uns schon überlegt, ob das, das ist aber, ich sag mal, wie sagt man so schön, Work in Progress. Das heißt, wir entwickeln die Abteilung jetzt und wir entwickeln die auch im Team und das können wir natürlich erst tun, wenn das Team zusammengebildet worden ist. Die, von denen ich weiß, dass sie dort mitmachen würden, sind hochmotiviert und voller Tatendrang und voller Ideen. Und insofern hoffe ich dann, dass wir da auch, und ja, ganz wichtig, was jetzt noch, was wir selber, da sind jetzt einige dabei, die wie ich jetzt keine Sorbischsprecher sind. Und wir haben uns darauf verständigt, dass unsere Abteilung selber ein Sprachprojekt wird. Das heißt, wir organisieren mit der Sprachschule zusammen jetzt zunächst erstmal intensiv Sprachkurse, versuchen das in den Arbeitsalltag zu integrieren und damit auch Erfahrungen zu sammeln, wie man sowas generell tut. Also Sorbisch lernen am Arbeitsplatz sozusagen, weil ich denke, das ist ein grundsätzliches Problem und wir dann vielleicht auch eine Vorreiterrolle, ja, insofern in Form von Selbstexperiment sind. Wie gut das dann wird, ich habe eine Wette laufen mit Peter Brězan. Er hat mir 3 Jahre Zeit gegeben. Wird dann zeigen. Das wäre dann die Evaluation, das können wir dann hier gerne tun. Vielen Dank. Jo, wučobny dźěk. Su k tomu pšašanja wót toho, což jo Frank Kosik nam gronił, k tomu drugemu dźělu wót Lutza Laszewski? Kak wjeliki ten team ma być? Wie groß soll dieses Team werden? Ja to wespytuju w němskej rěcy. Ja, im Augenblick planen wir mit sieben Stellen, wobei dann schon die anderen Projektstellen im Masterplan und so mit einkalkuliert sind, nur für jetzt für den brandenburgischen Bereich und wollen dann nicht in der ganzen Größe, aber noch ein paar dazu gewinnen, um dann im Obersorbischen auch, ja, das spiegeln zu können. Ja, also wir brauchen nicht alles doppelt machen, aber wir brauchen ergänzende Sachen noch. Jo, to buźo zawěsće hišće tema. IKE jo na kóždy pad teke něco, což jo wažne za Gornu Łužicu, za Saksku, a to buźo hišće zawěsće tema w našej diskusiji. Ja mam hišće pšašanje na Franka. My mamy w Bramborskej tych šěsć projektow postajonych. Kak jo to něnto z tym, gaž něchten přińdźo, někotare towaristwo, kenž groni, okay, abo teke na Jana Budarja, gaž, co jo, gaž jadne towaristwo přińdźo a groni, ja mam dodatnu dobru ideju, móžom tam dodatny projekt zapodać, abo musi so někak přirjadować k tym projektam, což tam su napisane? Jan, ja. A ja chcu snano jow najprjemo za ten zakoński zakład reflektować. To je tón Strukturstärkungsgesetz, tam jen podzakoń Investitionsgesetz Kohleregion. A tam je w artiklu, w paragrafje 3 jasne rjadowanje, kajki podźěl tutych cyłkownych 40 milionow so, z procentami su wone tam dźěłali, so sprěnja za kajki wot tych štyrjoch rewěrow zasadźi. A hdźež su rewěry kaž Łužiski rewěr, kiž so rozdźěli přez dwaj krajej, kelko procentow z tutych so do tych krajow rozdźěla. So, a to rěka, tam jo jen jasny kluč, kelko so do braniborskeho dźěla Łužicy a do sakskeho dźěla Łužicy inwestuje. A z tuto jo wurostło, to smy we předdiskusijach z ministerstwami tež přeco zaso na to skedźbnili, jo nažel, doma prajić, wurostło to, zo tam cyle striktnje so na to hlada. Projekty, kiž z braniborskich pjenjez so financuja, dyrbja w Braniborskej skutkować, sakske projekty jenož w Sakskej. To nas wězo před wšelake wužadanja staji, do wobeju směrow. Rewitalizacija rěče je runje tak w Hornjej Łužicy jen tema, hdyž ja na nakromne kónčiny myslu. Na druhej stronje my z Hornjej Łužicy mamy wězo tu sylnu ideju medijoweje pedagogiki, medijoweje produkcije, kiž bychmo wězo rady tež w Braniborskej někak realizowali, ale tam takrjec jo to rozdźělene na tutych šěsć projektow. To takrjec jako zasadne. Te prašenjo, što so stanje, hdyž jene towarstwo ma jednu ideju w Braniborskej, te ja nochcu wotmołwić, ale sama Frank tam jednu ideju. Okay, ja, kaž ta ideja pasuje do našich projektow, tohodla nic. My mamy w tych projektach tajke honorary abo wšakowake móžnosći, kaž tam něchtó ma jednu dobru ideju a to žo do směra rewitalizacije abo to pasuje do imaterialneho kulturneho derbstwa, tohodla nic. Tam móžemy, ja móžem sej to tajke předstajić, až móžemy tam něco zgromadnje činić. Abo tak, ako gronim tak, ako towaristwo w Bramborskej nichtó wěc njemóže něnto prosby podać. Ja myslim, tam tomu jo kónc z tym. To jo konkretne wótegrono. Okay. To groni, kaž něchtó ma taku ideju, musyš se pódrjadować pod tymi šěsć projektami a tam někaku drogu namakaš, kak se móžo to přirjadowaś. Tak to rozmějom, jo. Derje. Okay. Wučobny dźěk wšyknym za te přinoški a za časowu disciplinu teke. Něnto předajom słowo zasej Dawidoju Statnikoju, až jo něco k tomu groni, co jo móžno wodźěłaś taku refleksiju. Něnto znajomy te směrnicy, co se čoji w Bramborskej, a něnto musymy glědaś, kak z tym wobchadamy. Prosym, Dawid. Haj, wutrobny dźak. Potajkim my smy dotal měli jedyn jara powšitkowny wid na to, što je było stawiznisce, što je ta prawniska a financielna ramikowa měra za nas a tež, što je hižo w Braniborskej było. My smy sej myslili, zo je snadź hišće raz derje, bychmy my hladali do tutoho namjeta M31, kotryž smój tehdy Budar Jan a ja podpisałoj, kotryž jo z pomocu wjelech so nastajił. Kaž prajene, to njejsmy jenož mój dwejo, ale mój smój na kóncu sej tu kobłuk sadźiłoj, zo bychmy to tež tam za te financielne jednanja jedyn zakład tworili. Haj, wuchadźišćo je, kaž hižo prjedy rysowach, potajkim tutón zakoń k zmócnjenju struktury, wo tym wšak smy my dźensa hižo wospjetnje rěčeli, a tutón M31 namjet, tón so koncentruje hłownje na tón ruku 2. Potajkim na tute prašenje, kotrež so jo potom hač do dźensnišeho dale wuwiło, do tutych šěsć runje słyšanych projektow a do tych směrnicow załožby za Braniborsku a Saksku. Što je nětko tutón pakćik naprawo konkretny był, što so w nim chowa? W nim, wón měješe jen nadawk, wón dyrbješe jene móžne spěchowanje zwobraznić. To běše potajkim jena politiska situacija, zo je w Berlinje te prašenje stało na wšelkich, kotřiž su tam aktiwnje byli, nimo naju tež Marko Šiman, Susann Šenkec a tež druzy politikarjo wšelkich stronow. Přeco je to prašenje stało na, što te Serbja něk chcedźa, što bu jen tam móhł činić, wo čim my rěčimy, rěčimy wo chěžach abo wo wobsahach. A my smy potom sej museli w jenej skupinje, wone jo lěpje, tam woprawdźe raz jenu skicu tworić. Po namjeće smy so zaso orientowali po tutych tři hesłach: rěč, kultura, hospodarstwo, potajkim to, štož je nas z lěta 2018 hižo přewodźało, a hłowny cil naprawy běše te tworjenje a skrućenje rěčnych rumow. Namjet bě trěbny zakład za zawěsćenje financow a měješe rysować móžne projekty, kaž hižo runje prajach. Što wón konkretnje nětkole wobsahowaše? Wón wobsahowaše sydom naprawow. Ja budu tute naprawy hnydom w konkretnišim předstajić, za to nochcu je nětkole předčitać. A tute sydom naprawow so su rozdźělili do wšelkich polow. Tam je rěč, kultura, hospodarstwo a wědomosć sobu zapřijata była. Što smy my tam wšitko integrowali, to ja nětkole tež w běhu přichodnych folijow hišće raz chcu potom rozkłasć. My smy měli potajkim w prěnjej naprawje tute cyłe polo rewitalizacije, to prašenje planowanje rěče, to prašenje, kak dale, tež ze wšěmi našimi naprawami. My zwěsćimy, my mamy jednu wulku a krutu syć serbskich institucijow, kóžda ma jeje nadawk, ale wězo je tak, kaž to wšudźoma je, Hdyž ty w zahrodźe přeco te samsne pola woraš, ta njerodź druhdźe rosće. A tuž je přeco to prašenje, dyrbimy my so tež hladajo na te nowše wuwića hinak orientować abo tež nowe pola widźeć. My smy zwěsćili tež ze wšelkich přepytowanjow a wobkedźbowanjow, ja přeco zaso reflektuju tež na naš wopyt w Walesu w lěće 2016, to běše za nas jedne jara, jara zajimawe a jara, haj, jara wosebite dožiwjenje tež tam widźeć, kak wone su so strukturirowali, tež přez te lěta ale dźesatki so tam polěpšili. To je za nas wažne było, zo za jednu rewitalizaciju trjebaš ty jedyn rěčny plan a ty trjebaš jedyn strategiski zakład. To so runa tež ze wšelkimi wědomostnymi wuprajenjemi. Ja pokazam tu jenož na Kordulera Dajčakowu ze jeje slědźenjemi, smile, abo tež to, štož so ze stron Serbskeho instituta Lutz Staszewski a tež Fabiana prajiło. To je potajkim něšto, hdyž jen zwěsći, my dyrbimy so stajnje pruwować, hač to, štož my činimy, tež woprawdźe ma tón wuslědk, kotryž sej my wočakujemy. My hižo dlěši čas diskutujemy wo tym prašenju dalšich zwonkašulskich rěčnych naprawow. Před lětami je so wušćišo wo jednej rěčnej šuli rěčało, to su dawali wšelke modele. Tučasnje je Delnja Łužica po mojim měnjenju z jednym jara derje a wjele lubjacym projektom hižo daleko doprědka přišła. To je tutón projekt Zorja, potajkim jen połnoimersiwny projekt, w kotrymž je móžno přez jedyn wěsty čas cyłodnjowsce tón rěč wuknyć. Potajkim woprawdźe jedna dospołna imersija, kaž sej my to na přikład po teoriji tež we Witaj-projekće přejemy a tež přesadźimy. Potajkim jen dorosćeny přińdźe do tutoho projekta a so tam dospołnje we tutej rěči móže kubłać. Tomu pokazam ja tež na tu internetnu stronu Zorja. Wone maja wot 21. tež jedyn workshop z jednym wědomostnikom z Ameriki, kotryž je tutón projekt a tute wašnje imersijskeho kubłanja tež dale kwalifikował. Ja móžu za to jenož wabić a so wjeselu, dokelž tam je hižo pytnymy, kak tež imaterielne wěda a z tym tež móžnosće nastanu. Tute, tajka jedna rěčna šula abo tajke kubłanske module funguja wězo tež lěpje, hdyž mamy jen wěsty marketing a hdyž ja za to wabju za tutón akciju. Jako přikład mjenować chcu ja jenož te wabjenske akcije Sakskeje, Sorbisch na klar, jako jen dobry přikład, štož pomha tež tón cyłkownu situaciju polěpšić. A wězo tež te skrućenje regionalneje identity přez akterow naměstnje, dokelž my zwěsćimy, lej Wales, ty trjebaš w tych regionach ludźi, kotřiž su narěčny partner, lej na přikład naš motiwator w Malešecach, a kotřiž maja tež tón móžnosć přez druhe přistupy za tutón rěč wabić. Husto je to tak, zo mamy my wjele regiony, kotrež su kulturelnje jara derje hišće integrowane a jara skrućene, hdźež pak ta rěčna situacija hižo njeje dobra. Tam je jen dobry móžny pućik přez tutón kulturu, tón zwólniwosć a tón wotewrjenosć za tón rěč skrućić a te ludźi tež k tomu wjesć, zo dawaja snadź móžnosće. To je potajkim jen cyły pakćik, hdyž smy prajili, za to bychmy trjebali něšto, štož nas cyłkownje rewitalizuje, štož te wobstejace institucije tež podpěra a tež te towarstwa a aktery. Jen dalši pakćik, kotryž smy my tam pakowali, běše te, haj, walorizacija so to mjenuje, myslim, za po serbskim. Te zwičnjenje, klinči jara hospodarsce, toho materielneho a imaterielneho kulturneho herbstwa. My mamy jene jara šěroke muzejownistwo. A tu my widźimy hižo prěnje paralele k tomu, štož so tej Braniborskej zapodało, potajkim ta podpěra wšitkich tych muzejowych stejišćow, kotrež njejsu institucionelnje podpěrane. To su na přikład te cyłe muzeje, kotrež nětkole jako klučowe muzeje funguja. To je jen muzej Ćišinskeho, abo jen dom Měrćina Nowaka-Nechornskeho, abo tež w Delnjej Łužicy druhe. Z tym bě jenu podpěru naměstnje tworił, dokelž su to rěčne rumy, a to su tež přeco we tych regionach wažne akterojo. Runje tak tež ta podpěra kulturneho turizma, abo turizma w cyłku, dokelž je tam tež jen kluč za to, kak so tón region sam prezentuje a kak so wón zrozumi. My rěčimy husto wo Budyšinje, Budyšin jako město wěžow, abo město jutrownych jejkow, abo město křižerjow, abo stolica Serbow. Te prašenje je, što za tutym słowom tči, kak so to žiwi, kak so to pjelni a što tež jen druhi zrozumi. Jen dalši projekt, kotryž smy tam sobu zapřijeli, je ta ideja było jen tak mjenowany Sorb Archive. To je jen serbski archiw, na připodobnosći toho Rom Archive, potajkim Sinti a Romojo w Němskej su měli jedyn wulki projekt we wulkosći 12 do 20 milionow a su tworili jedyn wulki, wulki archiw jich wědy. A tam smy prajili, to je něšto, štož by nam tež pomhało, dokelž z tym, z digitalizacijow wědy, ty zmóžniš tež jene slědźenje a jene rozšěrjenje. My zwěsćimy tu pak tež hižo paralely k tym idejam a projektam Serbskeho instituta. To woznamjena, zo su tam bohužel hižo dwojenja tež w tutej papjerje, ale na kóždy pad je so ta ideja wobkedźbowała. My smy dale rěčeli wo tutym prašenju hospodarstwa a struktury zwonka našich serbskich institucijow, potajkim, što je za tych, kotřiž maja jednu firmu, kotřiž chceja rady serbsce rěčeć a pytaja ludźi za to. Ale runje tak tež, što je z tymi serbskimi institucijemi, kotřiž dyrbja na kóncu być něšto kaž tajke hnězdo teje rěče, w kotryž jen cyle jasnje wočakuje, zo so tam serbsce rěči. My njemóžemy jich financielnje direktnje podpěrać, to z tutoho strukturneho projekta abo z tutoho strukturneho fonda njeńdźe, ale my móžemy jich wobstejnosće podpěrać. Na přikład přez jen management, kaž jen podpěra, zo wosoby, kotrež su zwonka Łužicy, so nawróća, kak my ludźi móžemy kwalifikować, někotřižkuli je rěčne kmany, ale dyrbi fachowje kwalifikowane hodłać, ale husćišo my zwěsćimy, zo mamy my fachowcow na wšelkich polach, kotřiž pak dyrbja so rěčnje kwalifikować. Jenož jedna pokazka naše pěstowarnje, husto dosć mamy my tež tam tu móžnosć, zo ludźo pozdźišo na druhim žiwjenskim abo wukubłanskim puću so temu dóstawaja. A nic wšudźe je jen maćernorěčny trěbny, druhdy je tež móžnosć, zo zaměja někoho, kotryž praji, ja so zwěrju to tež na jednom nižšim niwowje, na jednom cuzorěčnym niwowje w tych regionach činić, hdźež je to tež prašane, a w cyłku my rěčimy tam přeco wo managemenće dorosta. My mamy statistiki tež w našich institucijach, hdźež my wěmy, kelko dorosta my w přichodnych lětach trjebamy, abo lej njedawno ta reportaža MDR, Serbskeho rozhłosa, kak wulka je ta přerjezna staroba našich institucijow. Dalša myslička je wězo tež te pole medije a digitalizacija, dokelž tež tam so mjeztym hoberske rěčne rumy tworja a jen spěw w serbskej rěči zdokonja wjace šěrokosće zdobyć hač mjeztym jedna kniha, kotraž so dyrbi sama čitać. My mamy potajkim rěčane słowo, mamy po nowoněmskim, nowoserbskim content a tež tam su wšelke ideje byli. Jen by móhł te polo medijoweje pedagogiki skrućić, to měješe tehdy tón titul Serbski SAEK. Mjeztym je so tón model SAEK tež w Sakskej změnił, wón faktisce hižo njedawa, ale my widźimy dale jednu potrjebu medijoweje pedagogiki pola Serbow tež w polu šulstwa a zjawnosće. My smy dale tež koncipowali a přemyslowali, hač njeby samo móžno było jednu medijowu produkciju tworić, zo so takrjec z jednej wěstej podpěru tajke něšto dale wutwori a tež wuwiće digitalnych formatow. Serbska Alexa, ja pokazam jenož na to, štož nas wězo jara wjeseli, zo so wjele stanje, lej Windows, kotryž mjeztym we swojim Bing Translatoru tež serbsku rěč wobkedźbuja. Dale digitalizaciska słužba za kulturne herbstwo při Serbskim instituće, potajkim jedyn projekt, kotryž jo institut tehdy nam hižo komunikował, kotryž smy jedyn k jedyn přewzali, potajkim jedna centralna městnosć za digitalizaciju kulturneho herbstwa. Što to woznamjena? Někotrežkuli wěcki, zo by jen to na jednym cyle jednohowym přikładźe sčinił, spja w našich archiwach. A tam wone derje spja. Byli wone digitalizowane byli, je we wědomosći ta móžnosć data, zo tón digitalizat, kotryž je potajkim digitalny, z tym analognym hižo njedyrbi na jednym městnje być. Potom móže jen wědomostnik w Americe abo w Japanskej runje tak slědźić w jednej serbskej knize, hdyž je wona digitalizowana, hač hdyž by wona jenož w Budyšinje ležała. Z tym so twori ta móžnosć, zo tež dalše wědomostnicy nas tež dale wuwija, zo wone nam pomhaja. Abo jedyn dobry přikład su tež serbske nowiny. Z tej digitalizaciju tych wobsahow mamy my jen lěpši stawiznopis, abo digitalizacija tež wšelkich tekstow, wšudźo tam, hdyž wjacorěčnosć wobsteji, my twarimy dale naše dwurěčne abo wjacorěčne korpusy. Tutón projekt Serbskeho instituta běše tak namysleny, zo so w nim twori jedna posłužba, jedna centralna posłužba. Tuta centralnosć pak nima so lokalnje zrozumić, ale w tym, zo jedna městnosć, na kotruž móže so kóždy wobroćić a na kotrymž móže kóždy tutón posłužbu wužiwać. A z tym zdobom institut potom lěpši měł, zo wón móže tute informacije w jednym systemje rjadować a tež z metadatami rjadować, zo wón tež wužijomny za wědomostny swět. Dalši projekt, kotryž so wot instituta Jedyn k jedyn zapodał, běše tutón přidatny wotrjad, kotryž je w tehdomnišim stawje hižo wopisany był, wo tym wšak je Lutz Tlašewski hižo prjedy rěčał. Tomu ja nochcu přewjele prajić, wón wšak je to prjedy hižo w jara dobrych detailach rysował. A my smy zwěsćili, zo podobnje kaž pola kóždeho druheho spěchowanja trjebjaštej jen podźěl zarjada. My smy tehdy z tuteho koncipowanja tutych dwejoch polow, potajkim ći, kotřiž zapodaja nimo Domowiny tež dalši akterojo, a na tamnym boku ći, kotřiž to maja wobhospodarić, smy prajili, jo je jen wěsty podźěl zarjada trěbny, to smy my potom prosće tež z tym wopisowali. Kak ma so to z dotalnymi namjetami? Potajkim zakład namjetow je, kaž sym hižo prajił, był tón dotalny wuslědk dźěłowych skupinow a namjet wobkedźbowaše dotalne diskusije, wobkedźbowaše tež naše programatiki, to je tež za nas wažne było, potajkim zdźerženje a spěchowanje rěče. Namjety Serbskeho instituta su so wobkedźbowali a tež nowše namjety kaž Zorja, potajkim tutón imersiwny projekt w Braniborskej. Wšitke namjety, kotrež smy my hač dotal rysowali, bychu so po našim měnjenju tež po dźensnišich spěchowanskich směrnicach hodźeli spěchować. Ale hižo tam smy my pomalku w konjunktiwje, dokelž je wězo to prašenje, kak nětkole dale. Prěnje prašenje je wězo, to wšo rjenje klinči, ale što a to płaći? Potajkim kajku smužku a kajku ličbu a smy my tehdy, abo smy my tehdy pod tym pisałoj. A to běše jedna jara wulka ličba. My smy prajili, bychu so tute projekty přewjedli w jednej wěstej systematice a w jednym wěstym mnóstwje, bychu my tutón sumu trjebali. Potajkim cyłkownje 182 milionow. To je wjele wjace hač to, štož Serbja tučasnje we strukturnej změnje maja. Tam smy my něšto wyše 100 w inwestiwnych kaž tež konsumtiwnych. To so je rozdźěliło tež na te kraje a jeli jen to přirunuje potajkim z tym, štož my tučasnje mamy, my zwěsćimy, zo mamy jen hoberski rozdźěl mjez namjetom M31 a dźensnišimi móžnosćemi. A nětko? Wězo by jen prajił, hnydom započinać, wšo znowa planować, hnydom wuslědki měć, po móžnosći we wšěm, wšudźe a za wšěch. To je wězo jene přeće, kotrež je jara hoberske, kotrež pak bohužel, to je nas realita wučiła, njeje tak lochko stajeno. Jeli směmy wam jedyn jara wažny planowanski instrument předstajić, to je naš Strukturomat 2000. Wón steji pola nas w Serbskim domje w Pince. A wězo je to wočakowanje, zo jen tam ideje, čas, pjenjezy a wšo, štož jen trjeba, nutř ćěsnje. A zo na tamnym boku potom to won přińdźe, štož my trjebamy, ludźi, ideje, projekty, projekty, projekty. Ta realita pak je bohužel jena hinaša. Tam přińdźe wšón něšto won, also my mamy tež wuslědki, ale nam faluje žyla te ludźi a te wuslědki a te projekty. Što trjebamy potajkim za radźenje tajkeje změny strukturow? My zwěsćimy, my trjebamy te ideje, tón čas za te wuwićo a wězo tež te financielne zakłady. Tute wěcki my mamy tučasnje. Hdyžli nam jedna wot tutych wěckow woteńdźe, te ideje, tón čas abo te financy, mamy my jen problem. Potajkim zwěsćenje jedyn, my trjebamy te ramikowe wuměnjenja, te su aktualne daty. Ale my trjebamy tež hišće wjace. My trjebamy potajkim, hdyž my tute tři mamy, tež jene wěste strukturěrowanje, jene priorizowanje. Potajkim zwěsćenje dwaj, my dyrbimy priorizować. Što ja z tym měnju? My sej předstajimy, zo mamy kóžde lěto te samsne pjenjezy, potajkim 2,5 abo 1,9, a to najprjemo derje klinči. Ta realita pak je, zo dyrbiš ty tajke inwesticije hinak planować. Ty dyrbiš je tak planować, zo te stupace kóšty abo na so natwarjace procesy so wobkedźbuja. Tež to hišće jara logisce wupada, da to jen cyle jednory třiróžk twari z tymi financami, to by potom snano tak wupadało, zo jen praji, tam dawy projekt 1 hač do 8 a kóždy ma tam wěstu dołosć a wěstu etapu, ale ta situacija je bohužel tajka, zo budźemy dyrbić sebi jenu syć rozdźělnych projektow zestajeć. Što trjebamy my hišće dalše za radźenje? Bychli my potajkim měli tu ideju, tón čas, te financy a bychmy so na wěste priority abo postupowanje dorozumili, trjebamy my hišće to najwažniše, a to su wězo te ludźi, kotřiž dyrbja to přesadźić. Potajkim dyrbimy my w tym strukturnej změnje nic jenož wo tym přemyslić, što chcemy my wobsahowo přesadźić, ale što my trjebamy na spočatku, zo bychmy tute projekty tež scyła realizować móhli. Jen projekt z 14 ludźimi, kotřiž su we Łužicy po puću, derje klinči, ale hdyžli mam ja jenož dwejoch, potom ja ten projekt njemóžu přesadźić. Potajkim dyrbju ja wo tym přemyslić, kajke procesy móžu ja na spočatku stajić, zo bych ja tež dalšich Serbow sebi wupjekł, kaž to na Strukturomat 2000 by dyrbjał poprawom činić. Potajkim tež třeće zwěsćenje, my trjebamy ludźi. Haj, tute tři zwěsćenja, te nas poprawom hač do dźensnišeho zaběraja. A to su te, wo kotrychž poprawom wjele našich myslow so wjerća. Tam chcemy my naše ideje wězo sobu zapřijeć, ale my chcemy tež was zapřijeć, dla toho je tuta konferenca dźensa myslana była, zo bychmy my so dorozumili, zo bychmy my nazhonili a zo bychmy my so wothłosowali wo tym, što su snano nětkole woprawdźe te trěbne strategiske přichodne kročele. Wutrobny dźak. Wutrobny dźěk. Teke wot mojeho boka. Jo, su k tomu pšašanje? Ja nic njewidźim. Pón smy na kóncu toho prědneho dźěla. Wutrobny dźěk wšyknym, kenž nam předstajili ramikowe wuměnjenja, směrnicy, jo, co jo móžne w tom ramiku M21, jo, to su te planowanje. Něnto musimy to wšykno, ako David južo groni, konkretizěrować. Musimy přińć do pilotoweje fazy, jo, wuźělać koncepcije, co jo wšykno móžno za to štyrlěte 2022. A to chcemy něnto diskutěrować w drugim dźěle našeje konferency, našeho wobrjadowanja. Ja něnto skónčujom ten prědny dźěl, ten zjawny dźěl, a so rozžognujemy wot našich přihledarjow w interneće. Ten drugi dźěl buźo njezjawny a ja se wjeselim na, jo, žiwu diskusiju a na naraženja se wě teke, co móžemy wšykno činić. A něnto přińdźemy nejpjerwjej do krótkeje přestawki w někak 30 minutow. Ja bych naraźił, až pokracujemy w dypkownje zeger 4, jo, 16 hodźin. Wutrobny dźěk.